محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъехъе, нилъее цинги вагӀза гьабизе, адабалъул бицине, нилъер рукӀа-рахъин бичӀчӀизабизе рачӀун руго нилъер росдал имам АхӀмадги, цинги сотрудник гьаб диналъул хӀалтӀиялъул отдел просвещениялъул, цинги нилъер районалда вугев АхӀмад-хӀажи буго, асда цӀар авгиха. ТӀоцебе нилъеца нилъер имамасе, АхӀмад-хӀажиясе кьелаха рагӀи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул салам лъегиха киназдаго цӀалулезда, мехалъ лъикӀ цӀалулезда, цӀалулеб хвел гьабулезда, гьадинго кваназе рачӀараздаги лъеги. Гьанже цӀали абулаха, гӀемерисеб рукӀуна лъимал эбел-инсуца цӀалун лъикӀ гурищ? Эбел-инсуда рихьула жидерго лъималаз адаб гьабулеб гьечӀеблъи, мехалъ гӀенеккуларогун, мехалъ малъараб гьабизе кватӀун, цо жо малъараб мехалъ данде кӀалъан, эбелалде данде гьаракь борхун, гьеле гьединаб ахӀвал-хӀал лъималазул бихьун, жидедаго бажариялдаса ун, мадрасалде лъикӀал лъугьинейил абун лъимал ритӀулеб гӀадат букӀуна цо-цо эбел-инсул. Цогиязул букӀуна унго-унгояб къагӀидалъ гӀелмуялъул багьа лъан, гӀелмуялъул къадру-къимат бичӀчӀун, гӀалимзабазул бугеб даража-макъам бокьун, мадрасаялде гӀелму лъазе гьабизе лъимал ритӀулелги рукӀун цо-цо эбел-эмен. Эбел-инсул цо кӀудияб ургъелго гьечӀого, жидеего бокьун, гӀелму лъайи бокьун, гӀалимзаби рокьун, мадрасаялде ине бокьун рачӀарал жалго мутагӀилзабиги рукӀунаха. Гьадинго рокъо эбел-эменги чӀалгӀун, эбел-эмен гьечӀониги, гъозул бакӀалда ругел чӀалгӀун, гьабизе жо лъачӀого, гьадинго ункъо-щуго соналъ цӀалулеб хвел гьабизе, гьаниб кьолеб квеналъухъги гьаниб бугеб рега-рахъиналъухъги хьуллъун, гьелъие гӀоло тӀаса ккезабизе рачӀаралги рукӀуна. Гьанже нилъго нилъехъго балагьизе ккелаха, кинаб фиркъаялдаса нилъго ругели, гьеле щиб гӀилла-сабаб ккун гьаб бакӀалде нуж рачӀун ратананиги, гьабсагӀат дие бокьараб жо буго абизе, гьеб кинабго гӀилла-сабабги мугъалде нахъе рехун, рачӀа нилъеца ният бацӀцӀад гьабизе, Аллагьасе гӀоло, Аллагь лъаялде нилъ рачунеб гӀелму тӀалаб гьабизе къасд гьабизе. Жакъа къоялдаса нахъе гьеле дин ният бацӀцӀад гьабунани, гьабулеб гӀамалалъулъги баракат лъола, нилъеда гӀелму малъулев мугӀалимасул къиматги нилъее бокьаниги бокьичӀонаниги гьабун, Аллагьас гьабизе гьабула нилъеда гъоб, мугӀалимас нилъерги гьабула хӀурмат, цӀалиги нилъер цебе тӀола, Аллагьги нилъедаса разилъула, цӀалараб гуребги, цӀаличӀебги гӀелмуги Аллагьас кьун кӀодоги гьарула. Нужи цӀалулеб гӀелмуялдасан букӀине бегьуларо ният, къасд, дибирлъун вахъине, мугӀалимлъун вахъине, гӀадамазда тӀад бетӀерлъи гьабизе, гьебмехалъ гӀадамазда тӀад гӀелму бугевлъун, гӀадамазда вихьун чӀухӀун хьвадизе, гьебги букӀине бегьуларо. Магьди-хӀажияс бицунеб букӀана, Къура МухӀаммад-хӀажияс, рахӀимагьуллагь, жодое дарс кьолаго, цо къоялъ дарсидеги вачӀун, жидеда абунила мугӀалимас, Къура МухӀаммад-хӀажияс: «Дица нужеда малъарабщинаб гӀелму, гьаб гӀелму тӀалаб гьабиялдаса нужер ният батанани дибирлъи гьабизе, бетӀерлъи гьабизе, гьаб кинабго дица малъарабщинаб гӀелму нужее хӀарамаб бугил», – абунила гъос. Щайгурелъул бегьуларого букӀун дибирлъиялъе гӀоло, цевехъанлъиялъе гӀоло, бетӀерлъиялъе гӀоло мугӀалим вахъине, гӀадамазда чӀухӀизе, цевехъанлъун вукӀиналъе гӀелму тӀалаб гьабизе бегьуларого букӀун. Гъодин гьабунани, ЦохӀо гӀелму цӀаланани гӀелму щвечӀо кибха хутӀилеб? Щола. Амма гӀамал гьабизе бажаруларо. ГӀарцухъ хӀалтӀула. ГӀарац кисадай щвела абурал бералгун, кӀалгун, гӀундулгун гьабула дагӀват гьабурабги. Гьединаб дагӀваталъул киданиги пайдаги букӀунаро, пайда бугелдасаги зарал цӀикӀкӀарабги букӀуна. ЧӀикӀаса кӀудияс абулаан, къуддиса сирругьу, кӀалъалеб мехалъ вагӀза гьабизе цеве вахъарав чиясул нияталда бараб букӀунила, гӀинтӀамурал гӀенеккарал чагӀазда дос бицунеб жо бичӀчӀи бичӀчӀунгутӀи. РакӀ-ракӀалъ унго-унгояб къайдалъ цере ругезул ургъелги гьабун, жинца бицунеб жо дозда бичӀчӀизеги бокьун, бицаралда гъол гӀенеккизеги бокьун, Аллагьасе гӀоло малъулебги бицунебги бугони, цере ругезда рекӀелъе жанибе тӀун унила гъоб. Амма гьадингоси тӀасакӀалалъ жиндир кӀал берцинлъиялъе, гӀадамазе вокьизе, вагӀзачи вуго абизе, гьебмехалъ гӀалимчи вуго абизе бицунеб бугонани, гьадас бицараб жо бицун бахъиналде испариться гьабун унила, тӀагӀун унила. Жинилъги мадрасалда ругел чи ругелъул, тӀоцебе ният бацӀцӀад гьабуна. КӀиабизе къваригӀараб жо буго мугӀалимасул, мехалъ воспитателасул, мехалъ нилъеда аскӀор ругел чӀахӀиязул адаб гьабизе. ЦохӀого мугӀалим, воспитатель, гьанир ругел хӀалтӀухъаби чӀахӀиял чагӀазул адаб гьабун гӀоларо. БукӀине ккола адаб щиб жоялъул. Гьанже цадахъ рукӀуна цӀалулел цо къоялъ гӀаги саназ кӀудиял, цадахъ ругел цӀалдохъабазул букӀине ккола гьитӀиназасаги цӀикӀкӀараб адаб. Дарсида жаниб лъайи цӀикӀкӀун бугесда аскӀоре ун, досул адаб-хӀурмат гьабун, досда тӀад чӀухӀичӀого, досда гьикъизе кӀвезе ккола нилъеда, пуланаб жо кин бугеб, дида бичӀчӀулеб гьечӀо. МугӀалимасухъе инеги неудобно буго, дуда лъалелъул, дуца бице дида гьале гьабги-гьабги масъала-суал, кин гьалъие жаваб бугеб. Гьедин чӀухӀизе бегьуларо. КӀиго чиясе щоларил гӀелмуйилан абулеб бугелъулха, суал кьезе чӀухӀаравги, суал кьезе нечаравги. Гьел кӀиялго чагӀазасанги рукӀине бегьуларо. Гьанже тӀаде жоялъеги адаб инсанасул, чӀахӀиязул гуребги букӀине ккола нилъеца цӀалулеб тӀохьол. ТӀехь, цинги дарсида жаниб щвараб мехалъ цебе ккун, хадуб дарс лъугӀараб мехалъ данде къан тӀокӀаб киданиги бихьизе бокьулареб мехалъ, жиндаса тӀурулеблъун букӀине бегьуларо тӀехь. ТӀехь букӀине ккола чиясул рекӀелъ жаниб, щиб жоялде квер бегьананиги, квер бегьараб жо тӀехь букӀине ккола цӀалдохъанасул. Нилъее бищун цӀакъ гьанир ругеб мехалъ бокьулеб жо букӀуна квен тӀехь. Квеналде букӀуна хьул, яги букӀуна бахчараб телефон, яги букӀуна кидадай выходной къо бачӀина телевизор биччазе, кино балагьизе. Гьедин букӀинчӀого, кидадай дие заман щвела тӀохьоде балагьизе, тӀехь цӀализе, гьалдасан пайда босизе, гьадинго учителасе дарс бицине гуреб. Учителасе дарс бициналда тӀадехун, гьале гьаб тӀохьодасан бугеб пайда диего щвезе. ЦохӀо вопрос, цохӀо рагӀи гӀайги щибаб къоялъ тӀаде цӀикӀкӀинчӀунани, мукъсанлъиялде арав чи вуго абулелъулха. Нилъ тӀаде жоялъе щибниги ургъелги течӀого, квен-тӀехги кьун, ретӀел-хьитги кьун, регизе бакӀги кьун, цӀалдезе бакӀги кьун, малъизе мугӀалимги кьун гьаб бакӀалда хьихьун руго лъица? Аллагьас ресалги кьун, сабабги тӀамун, диналъул вацаз, чӀахӀияз. Мехалъ гьадазул адаб гьабичӀунани, доб тӀохьолги гьабичӀони адаб, гӀелмуялъулги гьабичӀони, мугӀалимасулги гьабичӀони, хвелалъе кинабго жо гьабулеб бугонани, цинги хвана иш. Анкьабго хварав чи вуго мун. Жакъа гьитӀинаб къоялдаса нахъе гӀелмуялъул адаб гьабичӀунани нилъеца, хадуб цӀалун вахъараб мехалъ нилъ кколеб бакӀги букӀуна, нилъеца гӀелмуялъул гьабураб адабалда рекъараб бакӀ. Пуланаб росулъе витӀизе бегьула мун дагӀват гьабизе. Гьадаб бакӀалде щвараб мехалъ кӀиябго бералда цебе чӀезе буго дуда. Гьай, аман, цӀалунаги букӀарабани ракӀ-ракӀалъ дица доб гӀелму, жакъа гьав суал борхун дида аскӀове вачӀарав чиясе данде жаваб кьезе гӀаги лъазе букӀана дида. Имаха, дова цо пуланас, имаха, кӀал гьикъанани, мун гьадинавги додинавги вуго. Цинги дуда ракӀалде щун бачӀизе буго. Гьай, аман, дица гьабун гӀайги букӀарабани гӀелмуялъул адаб. Жакъа гьал чияз дир адаб тезе букӀинчӀо. Имаха, гьитӀинаб росулъе пайдаго гьечӀеб, Дудасан жодое пайда-хайир къваригӀинчӀел гӀадамазе тӀаде дибирлъун ккезе вугила мун гӀелмуялъул адаб танани. Жакъа гӀелмуялъул адабги гьабичӀого, метер мун витӀизе вуго цо 10-15 хозяйство бугеб росулъе, вихьизегӀаги мунги къваригӀичӀев, боцӀи-панзалъулги гӀарацалъулгуни ургъел гьечӀел, мажгит бихьулеб бакӀалде къараб мехалъ тӀаде сири балел гӀадамазухъе витӀизе вуго, кигӀан гӀемераб жо дуца бицаниги, духъги гӀенеккуларел, дуда тӀадги релъанхъулел. Гьанже ккараб къоялъ гӀелмуялъул адаб гьабуни, хадуб метерисеб къоялъ нилъеде жибго данде бачӀун долъ нилъ хвасар гьарула, спасать гьарула. Пайда букӀеб бакӀалде ккезарула, пайда бугеб жо гьабизе тӀамула. Имаха, лъимал-хъизанал рачине ккананиги, хъизан гьабизе ккананиги, гӀелмуялъул адаб гьабурав чиясе щолей чӀужуги адаб бугей щола, иман бугей щола, гӀелму бичӀчӀулей щола, гӀелму лъаларей йигониги, духъе щун хадуб дур баракаталъ, дуца гӀелмуялъул гьабураб баракаталъ, гӀелмуялдехун рокьи бугей, гӀелму тӀалаб гьабизе бокьулей, гӀелмуялде вуссун мун толев, боцӀи-малалде довехун-анехун цӀацӀаларей щола чӀужу, чӀужу гьедине щванани лъималазулги гӀакъибат-ахир бичӀчӀун бугоха, кинал рахъин ругел лъимал. Цоги къваригӀараб жо буго, жани къватӀиве хьвадулеб мехалъ, ахир гьабун бицанани, мадрасаялда нилъ бокьа-бокьухъе рукӀунаха, ретӀулеб ретӀел-хьитги нилъер букӀуна исламалъулалда рекъараб, мехалъ гьабулеб гӀамалги букӀуна, 25 какги бала жамагӀаталда, мехалъ как мутагӀилзаби хӀисабалда рукӀунаха, мадрасалда жанир ругел чи. Гьанже каникул кьунги, цӀали лъугӀунги, гьаниса къватӀир унеб мехалъ, нилъер лъугьуна, унго-унгояв дов светский цӀалуда вугев чиясасаги квешав. Къарал жинсалги ретӀана, къвал гьечӀеб гурдеги ретӀана, бахъун доб такъия тӀагъурги речӀана къадалъ. Цинги кӀичӀ-кӀичӀун къолакьа, цинги рукьабиги гӀеб гьарун, къолакь кӀиго хъарпуз ккурав чи гӀадин ана гьаниса гьебеде. ЛъугӀана гьасул иш. Мун нечолев вуго, мадрасалда цӀалулев мутагӀил вугин жив абун гӀадамазе вихьизавизе. Мун нечолев гьечӀо, мутагӀиллъунги вукӀун, дов киданиги мутагӀиллъуда вукӀинчӀев, светский какалдаго хурхинчӀев, бокьухъе хьвадулев чиясда релълъун хьвадизе нечолев гьечӀо. Гьевги буго квешаб жо. МутагӀил вукӀин ккола мутагӀил гӀадин, тӀаде ретӀулеб ретӀелги букӀин ккола кидаго мутагӀиласул, мадрасалда жанив вугониги гьечӀониги, улицаласа гӀебеде унеб мехалъ, балагье, гьав чи мадрасаялда цӀалулев чи вуго абураб сима, сурат полностью къаркъалаялдаги гьумералдаги букӀин ккола чиясул. ТӀагъурги киданиги бахъизе бегьуларо. Пуланав гӀалимчиясда гьикъараб мехалъ, тӀагъур бахъун хьвадизе бегьулищ абун, дос абунила, тӀагъур бахъуларил, тӀажу бахъулев чияс гурони. Эле гьединаб кӀвар бугеб жо буго исламалда жаниб тӀагъур бахъи. Гъолъул магӀна щиб? Гъо буго, дуца тӀагъур бахъуге, тӀажу бахъизе нечолареб бакӀалде щун хадув гуронани абураб. Рокъов жанив мунго гуро гьечӀеб бакӀалда нечиларахъо мун тӀажу бахъизе бегулаго. Гьеле гьеб бакӀалде щвараб мехалъ гурони тӀагъурги бахъуге. ГьедигӀанги кӀудияб кӀвар бугеб жо буго гьеб бетӀералда лъолеб тӀагъур, нилъеца пайда гьечӀеб жо илабун тола. Бусурманчиясул сима, сурат жиндалъун загьир гьабулеб жо буго бетӀералда бугеб тӀагъур. Руччабазе бихьизабизе хӀарамаб жо, бихьиназе бихьизабизе карагьатаб бугил абулел гӀалимзаби руго. Гьанже рукьабиги, бохдулги, мехалъ накаби щварал шортикалги, тӀад гьечӀел наскабиги, тӀад гьечӀеб тӀагъурги, гьеле гьедин ячӀанани чӀужугӀадан долъие хӀарамаб гьечӀищ хьвадизе, нилъее гьадин хьвадизе хӀарамаб гьечӀониги, карагьатаб буго. КигӀан гӀаврат бахчун буго дица, батӀаго тӀадаб жо гьабуларогойищ вугев дун, как баларогойищ вугел абурал гӀиллабиги рачун, бокьа-бокьухъе хьваданани, гьадале долда релълъараб жо буго, хадуб букӀине бугеб гӀакъибатги. Цинги абулелъулха, нужецайила суннатаб жоялъул кӀвар гьабичӀого тогейила, суннатаб жо танани, мун вачунила карагьатаб жо гьабиялде, нежелательный жо гьабиялде вачунила. Же карагьатаб жо гьабунани, долъ вачунила мун хӀарамаб жо гьабиялде. Гьелдаго релълъараб жо буго ретӀунеб ратӀлил хӀакъалъулъги, кунеб квеналъул хӀакъалъулъги. Меха, нилъеца жакъа тӀагъур бахъанани, метер шортикал ретӀизе руго. Жакъа метер шортикал ретӀани, сезе горде бахъун хьвадизе вуго. Гьанже хадусеб къоялъ тӀажу бахъунги хьвадизе ккелаха. Гьеле гьеб жо буго, цоял цоялде тӀамун, цоял цоялде вачун, цинги гьелда хадубги къваригӀараб жо буго бахӀарчилъи. бихьинчилъи. МутагӀил вуго абун, къунчӀей чиясда жанив вукӀине бегьуларо. Гъов вукӀине ккола сабур бугев, амма ккараб бакӀалда бахӀарчилъун вукӀине кколев. Дов ГӀумар асхӀабида гьикъун бугила, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабас жиндаго сверухъ ругел асхӀабзабазда гьикъун бугила, «Маза татаманна?» абун гьикъун бугила, щиб жойила дуе бокьилеб бугонаниха, нилъецаги, нилъерги рукӀуна мечтаби. Цинги дов асхӀабас жаваб гьабун бугила, жиндие бокьилин гьаб аскӀоб бугеб рукъ цӀураб месед гӀарац Аллагьасул нухда садакъаде кьезе. Цинги кӀиабилесдаги гьикъанила, дуе щибила бокьилеб? Гъос абунила, гьале гьаб бакӀги, гьаб рукъги цӀураб месед гӀарац бокьилин жиндие Аллагьасул нухда рагъизе унаго чуялги ярагъги босизе. Цинги дуе щибха бокьилеб, я ГӀумар, гьикъанила гьаз ГӀумар асхӀабасда. Гъос абунила жиндие бокьилин, гьале гьаб рукъ цӀурал бахӀарзал бихьинал Валидил Халид гӀадиналги, ЖаррахӀил Абу ГӀубайдат гӀадиналги. Гьев кӀиявго гӀадинал бихьиназул цӀураб рукъ къваригӀун бугин жиндие гьаб бакӀалда аскӀоб. ГӀарац меседил абун гьечӀо гъос. Щай гъоб ккараб бакӀалда ратулел, меха ккараб бакӀалда рагӀи абизе кӀолел, исламалъе гӀоло, Аллагьасе гӀоло, аварагасе гӀоло, диналъе гӀоло жидер нахъа щибниги жо букӀунарел, нахъа щибдай лъугьина абураб жоялда ургъуларел, Аллагьасе гӀоло цебе гали тӀамизе бажарулел чи рукӀун дов кӀиявго. Абу ГӀубайдатица доб УхӀудалъул къоялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀад бугеб шлемалдасан беккун кӀиго осколка къан букӀанила кӀаркьенал жанибе аварагасул. Цинги вачӀун Абу Бакарица бахъизе лъугьиндал, Абу ГӀубайдат тӀад речӀун Абу Бакар дугӀан къазабунила гъос, гьурегила, дуца унтизабизе бугила гъосда. Аварагасда унтизабугейила дуца, жив виччайила гъо бахъизе. Цинги Абу Бакарда ГӀумарида кӀвечӀеб гъо къватӀицӀазе, гьав лъугьиндал аски квералда кӀвечӀого, бегьун кӀалгун цабзаз дандеги къан доб осколка мах туркӀун къватӀиб цӀан буго, унтизеги гьукъун хекко цӀар меха унтуларелъулха. Унтизе гьукъун къватӀиб цӀалаго кӀалди бугеб цересабида ругел цаби гъурун руго гъосул. Гьелеха аварагасда унтизабизе гьукъун кӀалди бугел цаби гъурарав чи вуго гъов. Цаби гьечӀезулго бищун берцинав абураб цӀарги щун буго, чӀухӀунги вуго гъолдаса хадув гъов, аварагасе кумек гьабулаго реккарал цаби абун. Халид кинавха вукӀарав? Халид асхӀаб вукӀана, киданиги рагъде жив чӀвазе абун, гьале гьаб рагъда жив чӀвазе вугин абураб нияталда, чӀвазе къваригӀун, бокьун унаанила гъов. Цинги тӀокӀа чӀвазего чӀвачӀеб мехалъ, шагьидлъиялде хьуллъун, цинги миллионами, аза-азар, цинги цӀикӀкӀараб бо данде бачӀунев чи, гӀодобе рехун кӀиябго хвалченгун, заралги рукъун ун вугила гъо боязда данде векерун, чӀвазе бокьунха. Цинги гьав чиясда лъикӀаб жо ракӀалда батизе гьечӀилан лъутун вугила гьав. Хвалчен кодов гьечӀев чиясдаса хӀинкъун. Гьале гьагъадинав вукӀана гъов, цинги ахирисебги баракаталъе нилъеего букӀине цо щиб букӀаниги лъикӀал чагӀаздасан цо бутӀа букӀине ккола. Пуланав устарас гьадинаб гӀамал гьабулеб букӀун рагӀулел, гьеб гӀамал дицаги кквезе кколел киданиги течӀого абураб, яги пуланав устарасул рас букӀаниги, досул букӀаниги, цинги ретӀел-хьит букӀаниги, цо баракаталъе жо нахъе бахчун тезе ккола. Дов Валидил Халидилги букӀунаанила бетӀералъул шлемалда жаниб лъун, тӀагъурал жаниб букъун аварагасул рас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъодинаб жоялъ нилъ цӀунула, баракат букӀуна. Гъодинаб жо щвечӀунани Къуръаналъул аят гӀаги, тӀаде махӀ бачӀунареб хӀал гьабун цадахъ барччизе лъазе ккола. Яги барччулев чӀуни кидаго цӀалулев гӀаги вукӀине ккола. Бицанани бицун гӀемераб жо ина. Аллагьас бихьинаб къагӀидаялъ ислам динги ккун, мутагӀил хӀисабалда сифат-сурат хисизе гьукъун къватӀив вахъинеги, ккараб бакӀалда Аллагьасе гӀоло къваригӀараб, къваригӀел нилъедасан требовать гьабулеб жо тӀубазеги, гьебмехалъ гьанир ругел мугӀалимзабазул адаб гьабизеги, кинабниги рокьи кодоб бугеб тӀехьалде биччазеги Аллагьас тавфикъ, гьунар киназего кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Халатин бикьула. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагь. АхӀмад, Аллагь разилъаги. Нилъер имамас бицана хатӀуцуясеб нияталъул, бицана гӀилму цӀалулаго лъикӀаб ният букӀине кколелъиха. Цин нилъедаго лъазе, лъикӀаб лъазе, гъолда гӀамал гьабизе, хадуб гӀадамаздаги малъизеха. Гъолги лъикӀаб нухалда тӀоритӀизе. Гьанже аварагасги абун бугелъулха, нилъер гӀамалал киналниги нияталъухъ балагьун рукӀуна абун. Дур нияталда рекъараб букӀуна дуе гьабулеб гӀамалалъухъ кьолеб жаза. Гьанже къиямасеб къоялъ шагьидги вачӀунила, гӀалимги вачӀунила, загьид, дуниял рехун тарав чиги вачӀунила. Гъол лъабаздаго абулеб буго Аллагьас нуж жужахӀалде айилан абун. Гьанже дуниял рехун тарав тейги кӀудияб жо буха, гъазаваталда хвей гъобги буго кӀудияб жо, гӀилму цӀали гъобги буго саламатаб жо. Ниж буго ниж рахӀалде али абунхалъ жалго гӀажаиблъулел руго гъол. Гьанже гъодин гӀажаиблъараб мехалда БетӀергьан Аллагьас абулеб буго гъозда, дие гӀоло букӀинчӀин нужер ният, нужер ният букӀанин шагьидасда абулеб буго, бахӀарчи вуго абун абизе бокьун букӀанила дуе. Цинги гӀилму цӀалулесда абун буго, гӀалим абун абизе бокьанила дуе гӀадамаз, дунал рехун тарасда абун буго дуе загьид абун абизе бокьанила. Гьанже гъоб нужеда абунила дуниялалда, дуниял нужее къваригӀун букӀараб нужее щванила, гъоб жужахӀалда ил абулеб буго, жиндие гӀоло гьабураб гӀамал нужер букӀинчӀин абун. Гъолъ нилъерги ният букӀине кколеб буго, гъодин къиямасеб къоялъ БетӀергьан Аллагьас нилъедаги абичӀого букӀин дурехун а абун. Гьанжего ният букӀине кколеб буго гӀилму цӀалулеб мехалъ. Нилъеца гъоб Бидаятул Гьидаяталъул байбихьуда букӀуна гури, лъабго гӀалимчи, лъабго тайпа букӀунила гӀилму цӀалулел гӀадамазул абун. Гъозул цинги бищун лъикӀал тайпалъун рукӀине цӀакъ бахъизе кколаха нилъеца. Нилъедаго бараб, нилъеца гьабураб нияталда рекъон гурони, вала гъобго хӀадисалда аварагас абураб, гӀамал нияталъухъ балагьун букӀун абураб, гъоб буго гъов цо гӀадан, цо чӀужугӀадан гьижра гьабун араб мехалда, Маккаялдаса Мадинаялде, гъолъухъ рокьи ккун вукӀарав цояв, гъолъ абун буго, жий дуе хӀалаллъуларо гьижра гьабун мунги вачӀинчӀонани абунха. Гъойги ракӀалде ккун вачӀун вукӀун вуго дов дуе Мадинаялде. Дов асхӀабзабаз гъосда абулеб букӀун буго, гъо чӀужугӀаданалъул цӀарги абун, гъолде гьижра гьабуравил абунха. Гъосул нияталде балагьун. Гъолъ цинги нилъер нияталде балагьун букӀунеб буго кинабгин жо. Хадубги бицана нилъеда адабалъул, кинабниги жоялъул цо бакӀалда гьабураб гӀолеб гьечӀо адаб, цохӀо, мисалалъе, дарсида гьабураб адаб гӀолеб гьечӀоха. Кица къватӀибги гьабизе кколеб буго, жанибги гьабизе кколеб буго. Нилъеца гьабулеб гӀилмуялъул адаб, цӀалулеб гӀилмуялъул адаб кколеб буго, мадрасалда гуреб, рокъоре къватӀире араб мехалъги бихьизе кколеб буго. Нилъеца гьанир ретӀун такъияги, ретӀун ретӀелги, къалал халатаб гурде. Чиясул букӀине кколаха, бродяга гӀадин къватӀив вукӀунареб хӀал, гӀадамазда цинги гьав чи гӀалимчи вуго, мадрасалдаса гьасие баракат щун буго абураб, цоги гӀадамаз жидерго лъимал мадрасалде ритӀизе, гъозул гъира-шавкъ бачӀунеб хӀалалда букӀине ккола. Гьенивен дица вас витӀиларо абун, цинги гьенир ругел лъимал дида рихьана абулеб хӀалалъ ругонани, нилъ кколел руха ислам нахъе ккезавулел чагӀи. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе. Гьанже нилъеца рагӀи кьелаха нилъер отдел просвещениялъул хӀалтӀухъан АхӀмад-хӀажияс. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже цоясеб иргаялда Аллагьасе рецц, алхӀамдулиллагь. Шукру Аллагьасе гьабизе ккани нилъеца, الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده абун. Щай гуронани, гьаниб цебе бицараб, имамас бицарабги, нилъер мугӀалим-директорас бицарабги гӀураб жо бицанаха нилъее. Гьанже цо кӀиго мисал бачанани, нижго цӀалулеб заманалъ букӀарабги, жакъа бугеб, гьаниб гъоркь каки чуризе щвана дун гьабсагӀатха. Гьанже гьаниб дарсалда ругеб мехалъ гъуре кваназе кухниялдаги щолаан, гъолъулги рехсей гьабичӀищха нилъее дибирас. Гьанже бугеб жо цебе бугила данде гӀажаибаб жо буго, хӀинкъизе ккараб гӀанасеб цин рахӀат цӀикӀкӀунги буго, шалде щунги буго. Гьанже Комсомольскиялда ругеб заман букӀана гъоб бакъвараб гьан, гъобацинги къватӀи асфальталда кьабун, тӀадбараб хӀапараги гъинабун, гьелъул чурпаги абун кваналеб заманги букӀана. Гьелдаса цебе мадрасаби байбихьараб заман кколаха гъоб 94-й, 95-й годал, гьелдаса цебе байбихьун рукӀунатилаха нижго Хасавюрталда ругеб заманаялъ дураса цоги росулъе араб мех дида ракӀалда щола. Гьаниса гъоб кӀудияб мажгиталдагӀан абуни гьереси ккезеги бейла, саламатаб халатаб бакӀалъ гъоб кӀудиял хьагаца нужгӀанси чагӀи рукӀанха ниж, дунда гьавитӀан вукӀунатила мехалъ. Лъим бачизе кколаан, хьагацаха, чӀахӀиял хьагаца бачун бачӀулаан. Квен какичуриялда, рацӀцӀалъиялда чед гьабизе чи щочӀого букӀун, мадрасала жанибго гьабун квен, нижеца гьабураб чед щибха букӀила гъоб, жаниб переварить гьабизе бажаричӀого, жанибго хутӀун, таблеткабиги гьекъон, гъолъул лечение гьабураб заманги лъала дидаха. Гьанже гъодинаб букӀана гъоб заманаялъха. Гъоб заманил абун нилъеца бицулаго гъоб нижер заманаялъ букӀидал. Гъоб заман нужее букӀина гъоб, нижер гъоб заман букӀунаро гъоб, гьабсагӀат сон церекъад букӀа жо букӀуна гъоб. Аллагьас цинги, алхӀамдулиллагь, гьадин рагьун бачӀана мадрасабиги рокъо гьечӀел. ГьабсагӀат дир рокъо гьечӀелха, цогидазул рокъо гьечӀел условияби руго гьаб бакӀалда жанир. Хинаб лъим, чордезе какичури саналъи, кванай, гьелда релълъарабги. Гьанже гъолдалъун дие абизе бокьун буго гьадинаб жоха. Жакъа нилъеца гъо мехалъ цӀаларал мутагӀилзаби, действительно, гъозул гӀемерисел лъикӀал исламалъул хӀалтӀуда руго гъол. Щай гъол? ГӀакъуба бихьарал руго гъол цӀикӀкӀун. Гъо мехалъ цӀалулеб гӀелмуялъулги букӀана батӀияб ургъел, адаб, цоцалъ мутагӀилзабазул, цинги мугӀалимасул. Жакъа дунго цӀалулеб мехалъ, мугӀалим вачӀулеб мехалъ, дугьа къватӀиса вачӀулев вугил араб мехалъ букӀараб ощущение, жакъа гьанив мутагӀилзабаз цеве мугӀалим гӀодов чӀараб мехалъ цин батулеб гьечӀо. Гъобги лъикӀ гьечӀо, диналъул вацал. Гьанже гъоб гьайбат абулаха, адабияб рахъха, гъоб бугебгӀан нилъее гӀелму щола. Гьанже жакъа къоялъ хал гьабеха, гьанже гъолъие нужеца пикру гьабе, жакъа гьал нигӀматалги, гьал ресалги кьурал нилъги, гъо мехалъ гъодин рукӀарал гъолги, гъозиеги нилъеги цо хӀукму букӀинадай. Цебе мисалалъе коммунистический заманаялъ как базеги гьукъарав, кӀал кквезеги гьукъарав, гӀелму цӀализеги гьукъараб заман хварал умумузеги жакъа ругел нилъееги Аллагьас цебе жаваб кьезе ккараб мехалъ цо къагӀида букӀинароха. Гъобго жо бокьун нужеда абизеги, доб мехалъ рукӀарал мутагӀилзабиги, дол ресалги, доб захӀмалъиги. Отопление абураб жо нижеда матӀилъ бихьулароанха, гьанже жаниб букӀулеб букӀараб хинлъи, цӀорой нижеда лъалелъул. Гьанже гьедин ресал кьун вугелъул, нужеда цӀикӀкӀун гьикъилаха Аллагьас. Гьавгуна ресалги кьуна. Данбазе дарс лъураб мехалъ, данбазе кӀиабилев чи щолареб заман букӀуна доб. Жакъа дарс лъезе цо отдельно, данбазе цоги отдельно, классал отдельно рикьун, гьаб жо букӀизе букӀулар. ГьадигӀанасел, 60-гӀанасел мутагӀил вугеб заманаялъ цо мугӀалим вукӀараб заман букӀана нижер. Директорлъиги гъос гьабулаан, мугӀалимлъиги дос гьабулаан, дарс малъизеги дос кколаан, кинаб низамха букӀине. Жакъа кинал ресалха кьун ругел. Гьелцинги нужецаги Аллагьасе шукруги гьабе, пайдаги босе, гьаниб жанигиха, мисалалъе, кванде унел рукӀуна нилъ. Ва Буйнакскалда щвараб заман букӀана гъоб чи цӀикӀкӀараб бакӀалда, цинги издихӀам лъугьуларищха гъоба, очередь лъуна гъобаха. Гьаб бакӀалда очередалда чӀараб заманаялъ, кванде гӀодов чӀараб заман. Мисалалъе, элементарно нилъеца кидав чурул жал рукӀунаха мутагӀилзаби кверал. Кверал чуриялъул, суннат цӀуниялъул, суннат соблюдать гьабиялъул. Гьадинабщинаб жо хал гьабураб мехалъ нилъедаго жаниб. Нилъер дибирас абичӀищха адаб. Жакъа нилъеца нилъедаго жаниб, мутагӀилзабаз жаниб адаб гьабулеб бугонани, цинги нилъ ругьунлъилаха хадув кӀудиял гӀураб мехалъ адаб гьабизе. Основной жо адаб буго. Оба СагӀид афандияс, къуддиса сирругьу, нолъ буквально дун балагьун вукӀана цо роликалда, гьабсагӀат гьаниб бицаралда релълъараб ихласалъул бакӀалъул бицунеб буго кӀудияс. Цо чияс нилъеда рагӀараб жо гьечӀищха, гӀезегӀан бицула, Къуръан цӀалулев вукӀун вугила къаси вахъун радакьха. Гьанив гъумаду гьалги вахъилъан, дос гьаракь цӀикӀкӀизабунила цо дагьабго жоха. ТӀокӀаб жо гуроха, батӀаго къватӀив вахъун вихьизабун гуро, цо дагь гьаракь цӀикӀкӀизабунила пуланаб цо аяталъул. Гьасда макьилъ вихьанила къиямасеб къоги чӀун, гьасие цӀадирабазда лъезе Къуръан бачӀанила. Амма гъоб аят бачӀичӀила. БетӀергьан Аллагь, дица гъоб аятги цӀалун букӀанилан гьас абураб мехалъ абунила, гъолъул кири босизе мун досухъе ай. Гъосасан тӀалаб гьабе. Гьанже гъоб бугоха нилъер гӀелмуялъул тӀалаб гьабизего ккараб ихлас, Аллагьасе гӀоло букӀуна нилъер, гьанже мисал, цо чияс берцинго как ахӀула, цинги цӀакъ берцин гьаркьги буго абун цояс араб мехалъ нилъее дагьаб рохел рахӀат щола. Гьанжеялсаго нахъа нуж унлъанани, реццараб мехалъ, нилъ реццараб мехалъ, цинги гъолде пикру гьабичӀого гӀаги тезе. Аллагьасе гӀололъун цебе бицаралда рекъон, гьеб рахъалъеги нилъее пайда цӀикӀкӀила. Гьанже гьаниб жанир ругеб цинги мадрасал тӀаде рахъизару заманила букӀула, подъём кьураб мехалъ, гьелда релълъараб жо, цинги кванил низам, гӀадлу, суннат цӀуни, тадбир, гӀемераб жо букӀуна нилъер. Гьелда тӀадеги цо кӀиго дида квеш букӀараб жоги бицила. Гьаниб мадрасалда дарсал кьей цо моцӀалъ ккун вукӀан дунха. Цо ГӀабдулла-хӀажиги хӀежалда ун вукӀараб заман бугила ккола. Цо пуланас машиналда рекӀина ва мехалъ машинаги букӀичӀо дирха. Ва гъоркьан гьаниб машинал рекӀизагиявун дун рещтӀизавуна мехалъ гъос дида абуна, мун гьанив цӀалулищ вугила абун. Гьанив нилъер мадрасалдаха. Дун гьанив вукӀунин ханан дица гъосда. Цинги дарсал кьолищ ругилаги цӀехана, цинги гьелдаса хадуб гъос абураб жо дица абиларо, гъос къваригӀел гьечӀеб жал абун. Щай гъоб мисалалъеха? Гъоб нилъ гьаниб рузманалдаги унарищха, цеве бицанаха. Жакъа дие абизе бокьун буго, нилъ, нужха именно гьаб мадрасаялъул мутагӀалимзаби, представителал ккола гьаб росдалги нилъер Нечаевкалъул, гьединго гьаб мадрасаялъулги тӀаде жоялъе дуниялалда кир ратаниги мутагӀалимзабазулги. Доб дарада мурада щвараб мехалъ, араб моцӀалъулищ, араб лекциялъул букӀана, гъоз бицана гъоба первый место кквеялъул кигӀан приятноха бугеб. Жакъа нилъер КигӀан приятно гьечӀеб Нечаевкала мадрасаялъул, спорталъул рахъалъ букӀана гьаниб церетӀеял, цоги жоялъул рахъалъ букӀана церетӀеял, кигӀан приятно бугеб. Берцинги бугеб. Жакъа нужеда лъай, нилъеда бербалагьи цохӀо, гьанир ругел жакъа дибирги, нижги, директорги гьалда къокълъараб жо гуро аб. Гьанир кӀуди-кӀудиял чагӀи щвараб бакӀ буго гьаб мадраса. Устарзаби щвараб бакӀ буго гьаб мадраса. Гьаб мадраса балеб кьучӀасаго лъалелъул нижеда. Гьанже нилъехъ балагьун, гъол чӀахӀиял чагӀиги рохулелъул. Нилъер цо гӀагӀа кканани, гъозиеги неприятно букӀуна гъолас. Нилъее баракат гьечӀелъиги букӀинарищ гъолъул? Гьелъ нуж дие бокьун буго тӀадеги хадаб дополнительно абизе, цӀодорлъи гьабе нужеца. ЦӀодорлъи гьабе. Адабияб рахъги, гӀилмияб рахъги, гӀамалияб рахъги, ихлас букӀизе ккеги нилъее бицанаха. Кутакалда цӀодорго рукӀа. Ахиралда цоги абизе дица нужеда, дида ракӀалда щола Хасавюрталда цӀалулеб мехалъ. Гьанив Нечаевкаласа кӀудиясулго вукӀарав мурид вукӀана Насрулла ХӀажилаги, ам цо Анварбегилаги амги вукӀана, цоги додагь жёсткий гӀадав вукӀана, даража цӀикӀкӀай кӀиязулго кӀудиял муридзаби рукӀана гъолха, баракат бугел чагӀи. Гъоз мадрасалаги рачӀунха, гӀодизеги гӀодун абулаан, вайре, лъимал, заманаялъул къимат гьабейилан. Дида гъо жо бичӀчӀулароан доб мехалъ. Вообще бичӀчӀулароан дида фактически. Цо нижее цо расанкӀа гьарулаан, уже берцинаб цо кьурдизе ругеанила абулаан, цо гьадин чехь багъизан, цо гьадин шинжалги гьарулаан гъозха. Щай гъоб, гъол лъабкъоялъ, ункъоялъ рахун ругелъул. Гъоб гӀилму цӀализе букӀараб ресги, заманги, гӀолохъанлъи гъобги ун бугелъул, гъолъул къиматлъан цӀакъ гӀодун абулаан гъол чагӀацаха, битӀахъе гӀодун абулаан, нужее гӀадинаб ресги, нужее гӀадинаб заманги, регӀелги жидее щвечӀила, къимат гьабейилан. Гьеб заманалъул цӀакъ бицулаан, гьанже бихьулев гьале, нуж гӀадин ругеб мехалъ цо как базе чи тӀаде вачӀа мехалъ цо михъ мегеж бижарав. Нижеца ва абулаанха цо кӀудияв херав чи вачӀун вугин абун. Гьедин абулаан нижеца цо кӀудияв чи вачӀун вугила как базе. Гъоле гъов къоги жакъа къо сон букӀар гӀадин мухав. Нужеда кколбатила хер гьечӀон дунги кӀикъоялъеги унев вилълъун гьале, цо дав кӀудияв чи вачӀанила абун ощущение букӀунелъул нужерги. Нужеда кӀудияв вилълъун. Гьединаб жо буго гьаб заманги, гьелъ заманалсаги нужеца пайда босе. Цо-цо мутагӀил вукӀуна лъураб дарсги цӀалун, я добцин лъазабичӀогоха, цо-цо нижеца ахир вукӀуна, цо-цо мутагӀилзаби, бустан аваристан босун доб цӀалулаан, аз доб цояб цӀалулаан, дополнительно цоги жоги цӀалулаан. Гъоб жоялъул магӀна щибха? Гъоб бугоха заман гӀадада биччангуртӀи. Гъоб мехалъ гъоб кколаанха гьав фанатик вугинав, фанатик гуро. Гъоб буго заман гӀадада биччангуртӀи. Нилъер щибха букӀина? Нилъер дарс лъугӀарав дуе хъван цо хабар кӀала русала къваригӀелчӀо заман ина. Заман гьале нужеца гӀадада биччачӀо, нуж нахъа рохизе руго. Бицизе нидерги гӀемер букӀинаан ккаращинаб роха, ракӀ бухӀаращинаб роги. Гъоб нахъвуссунарелъул. Гъо цо кӀудияв херав чияс абун гьечӀищ, цо къоялъниги, цо лахӀзаталъниги гъо хер, гьаб гӀолохъанлъи тӀаде буссунеанила щибизейилан аму, гьаб херлъиялъ жиндиего гьаб жо бицизе. Нужеда гъоб хадуб бичӀчӀила. Гьесинги Аллагьас тавфикъ кьеги, мунфагӀатаб гӀилмуги кьеги Аллагьас нилъ киназего, нужееги хасго. Цинги нужги гьареги, мисалги бугел, пайдаги бугел, чагӀасан халабе цогиги нилъер хӀакъалъ ахирал цӀакъго ахиралдаха гӀадамаца абула мутагӀилзаби. Хабалаз аскӀоса анани 40 сордо-къоялъ гӀазаб босилечӀищ? Садакъа бачӀун. Цоги жо гьабула кин, нилъе мутагӀилзаби, нилъ кинал мутагӀилзалъидал, иншааллагь. МутагӀилзабазул баракат щвезе къварагӀа. МутагӀилзаби пуланал чагӀи рукӀи бичӀчӀун. Гьаниб нилъеца оправдать гьабизе ккеларищ гъоб? Жакъа гъодин нилъер хӀакъалъги абулеб букӀун, нилъ гъодиналъун гьечӀунани, гьеб мехалъги нилъер талихӀ къарар жо кколелъул. Гьел кинабниги рахъалъан, жакъа гьаб жо гьабичӀогоги, метер гьабила гури абун тараб жоги дида гьабизего гьабичӀеголъун батана, билана гъоб. Цо мисал бачани нужее, цо дугӀа букӀуна, жанайзалъул какда лъаб Аллагьу акбарал хадуб цӀалулеб. Гьеб нилъ азан бахъанил абизе бегьилан жеха. Гьеле гьеб дугӀа метер лъазабила, хадуб лъазабила антун, жакъа къоялда щвезегӀан дие проблема букӀуна гъолъул. Цо битӀун цӀалула буго дай абунха. Цо мисал бачанаха нужее, элементарный. Гьеле дина бокьараб дугӀа букӀа, лъазабулеб дарс букӀа, метер гьабила танани, лъугьана гъолъул иш. Ахиралда гъов имам ШафигӀияс абулеб буха, жив зигарданила, зигардан абу гӀарз бахъанила жинцан жиндир мугӀалим ВакигӀиде. Суъа хӀифзи, дир память квеш бугин абун. ЛъалечӀин нужерги гьечӀищха гъодинаб проблема? Цинги лъараб ракӀалда чӀола гьечӀин, фааршадани ила таркил магӀаси, абулеб имам ШафигӀияс. Жив тӀовитӀанила устарас, жинда малъанила гӀасилъаби тей. Гьанже нужер гӀасилъи щибха букӀина? Заман гӀадада хвезабунани, къваралечӀеб жо балагьани, телефоналда къваралечӀеб балагьани, гъолъги гъобги гӀасилъи букӀинаш. Цинги, фааршадани ила таркил магӀаси ва ахбарани би аннал гӀилма нур ва нуруллагьи ла югӀтӀа ли гӀас. Жиндаги бицанила МугӀалимас. Щиб жо? وأخبارا بأن العلم نور, гьеб гӀилму абулеб жо нур бугила гьеб. Свет абулаха гӀурус мацӀ, нур, илагьияб нур. ونور الله لا يعطى لعاص. ГӀасилъи гьабулев чиясе Аллагьас гьеб нурги кьоларила. КӀал пасихӀаб букӀина, суалалъе жаваб кьезе, фикъияб масъала разбирать гьабизе лъазе бегьила, амма цадахъ нур гьечӀо. Щиб букӀуна гъолъул? Гьале имамас бицихъего, гъосул ислахӀалса ифсад цӀикӀкӀун. Гъосул пайдаялдаса зарал цӀикӀкӀун. Гьелъ Аллагьас нилъее киназего тӀоцебе бицарал нижееги нужееги тавфикъ кьеги, мунфагӀатаб гӀилму тӀалаб гьабизеги, щваралда гӀамал гьабизеги, гӀамал холареб ихлас цадахъ букӀинабизеги. Аллагьас нилъги гьаругеги гӀадада мухаразасан, Аллагьас нилъ киналго цинги къиямасеб къоялъ гӀалимзабазул жамагӀаталда цадахъ рахъинарегиха. Жудаги дугӀадул аманат. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагь, ХӀажи. Нахъас нилъее дидани бихьичӀо гӀемер гӀакъубаха мадрасалда цӀалулеб мехалъ, лъикӀал условия рукӀана нижеги нахъа цӀалулел рукӀиналъха. Асда бихьун буго, ас жиндаго бихьараб жо бицунеб буха. Гьанже гъо бицаралда божичӀонани нилъедаго бихьулахъо. Нилъее гӀезегӀан цӀализе условия руго мадрасалда. Церелъ цӀалулел рукӀарал гӀалимзабазул нилъеда рагӀунги батила, рагӀичӀони, мисалалъе, гьаб Унумузач лъалаха нилъеда хъварав, Замахшари абула гъосде. Гъагъав чиясул цӀалулеб мехалъ цӀорораб бакӀалда вукӀун цояб бох бакъван букӀанила, гӀемер цӀороялъха. Цинги сапаралъ унаанила рикӀкӀаде гӀелму цӀализе домахалъ гӀалимзаби. Бохазул малъал рортулел рукӀанила сапаралъ унаго. Цинги хьитал тӀутӀун лъугӀун тӀад бугеб ретӀел бихъун гъоб жемулеб букӀанила бохазда тӀад. Доб бихъ-бихъун бидул цӀура хӀатӀалгун щолел рукӀун дол рикӀкӀаде гӀелму тӀалаб гьабизе. Жакъа нилъехъ балагье рекӀине машинаги буго, эбел-инсуца щвезарунги руго, гьанив жанивги лъабго нуха кваназе квен кьолеб буго, регизе бакӀ буго, хинаб каки чуризе лъим буго, гъоб жоялъ нилъеца шукру гьабичӀонани, гьикъизе буго халкъ къиямасеб къоялъ нилъее БетӀергьан Аллагьас. Гьецинги цо-цо лъимал рукӀунаха, нилъедаги лъала, нилъеда гъорлъги рукӀуна гъол. Цо мадрасалде витӀула, доба данде ккечӀого цоги мадрасалде уна, доба данде ккечӀого цоги мадрасалде уна, жиндиего цо лъикӀаб данде кколеб условие балагьулеб. Мисалалъе, мугӀалимас гьабураб гӀадлу данде кколарев вукӀуна чи, цоги мугӀалим балагьула цо тамаха гӀадинав. Воспитателас гьабураб гӀадлу данде кколаро, цоги балагьула воспитатель, гӀарзал гьарула цинги. Жидего гъоб буго, нилъедаго ракӀалде кколеб буго, нилъеда ракӀалде ккараб гуро, нилъее лъикӀаб букӀинарилан абунха. О, нилъеда тӀад вугев мугӀалимги, нилъеда тӀад вугев воспитательги, нилъго гӀадин цӀалун рахъарал чагӀи ругелъул гъолги. Жидерго букӀараб гъалатӀ нужеда жаниб букӀине бокьичӀого гьабулеб жо букӀуна гъозул гъобха, кинабниги гьабулебщинаб гӀадлу. Киндай, кинавго жиндир мугӀалимасул, мисалалъе, нилъер классалъул мугӀалим, гьагъав мугӀалимасул къасд букӀуна щивав цӀалдохъан жиндасаго лъикӀав лъугьине. Воспитателасулги букӀуна гъодинабго къасд, жиндасаго лъикӀав лъугьине. Гьелцинги нилъеца цо дагьаб сабру гьабизе кколаха. Цо гӀалимчияс бицунеб буго, жив гьитӀинав чи вукӀанила инсуца. ХӀадис гӀилмуялъул дарсиде хьвадизе вукӀинеха, чанго рикӀкӀада бугеб росулъе вачун вукӀанила жив. ГьитӀинав чи вукӀунухъав, 4-5 сон барав чи. Ос бицунеб буго, жиндие инсуцаха кодов ккун вачулароанила жив дарсиде унеб мехалъ. Вилълъанхъизе тӀамулаанила, вилълъанхъун унеб мехалъги кодоб кӀиго кӀудияб гамачӀ кквезабулаан жинда. Цояб квералда цояб, цояб квералда цояб. Гьагъадин кӀиго гамачӀги кодов ккун вилълъанхъизе тӀамулаанила инсуца жив. Гьанже рикӀкӀадегӀан вилълъанхъараб мехалда гьикъулаан инсуца сваканищ абун. Сваканин жинца абураб мехалда инсуца абулаан цояб гамачӀ гӀодобе рехин абун. Цо дагьаб тӀадалъи бачӀунарищха? Гьагъадин хьвадизе тӀамулаанила цояб гамачӀги босун. Хадубги гьикъулаанила сваканищ абун, сваканин абураб мехалда, гьеб мехалда абулаанила гьеб цоябги гамачӀ гӀодобе рехин, гьанже мунго вилълъанхъейин абун вилълъанхъулаанила. Гьагъадин щвезавулаанила жив. Жинда гъобцинги свак лъазе течӀого гъодин гьавулев вукӀун буго инсуцаха. Нилъги эбел-инсуца гьанире щвезарун ругелъул, эбел-инсулги мурад букӀуна, мугӀалимасдаса цӀикӀкӀунги, воспитателасдаса цӀикӀкӀунги жодорго лъимал лъикӀал лъугьине бокьула эбел-инсуегиха. Гъолъ рукӀуна нилъги эбел-инсуца гьанире щвезарун. Гьанже цойги бицанаха, АхӀмад, нилъее заман гӀада хвезабунгутӀиялъул. Гьелда тӀадги хӀалтӀизе ккола. Цо дагьаб цебегӀан доба ХӀасан устарасул дарсида цӀалулев вукӀана, дос абулеб буго, хварав чиха, нилъ чӀаго руха жеги, дол хварал гӀадамазул бищун жодода хадуб хъантӀулеб, гъозие гӀишкъу бугеб жо букӀунила щиб жо, нужедаги рагӀун батизе бегьула. цо Аллагь абизе, цо нухалъ Аллагь абизе дуниялалде жал риччалел рукӀараланищил абун. Дуниялги нилъеда бихьулаха, дуниял кигӀан кӀудияб бакӀ бугеб, зобалги цӀураб месед кьезе гъол барахщизе рукӀинчӀила, цохӀо нухалъ Аллагь абизе нахъе щвезе рес букӀаравани гъозе, гъол кьезе букӀанила гъозе. Жакъа нилъехъ балайха, нилъее чан гӀемераб хӀухьел буго нилъер Аллагь абун абизе рес бугеб. ГӀилму цӀализе рес бугеб, чан хӀухьел кьун буго нилъее Аллагьас. ГӀилмуги Аллагь рехсей бугелъул, гъов жо нилъеца гӀадада хвезе тезе бегьулароха, нилъеда гъоб бичӀчӀизе ккола жакъа. БичӀчӀичӀонани, гьебмехалъ кватӀун букӀинаха. Гьебмехалъ пашманлъани щибниги нилъее пайдаги букӀунаро. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе. Гьанже гӀамал гӀолеб гьечӀолъулха, аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀилму тӀалаб гьабизе фаризаяб бугила. ГӀилму тӀалаб гьабураб гӀолеб гьечӀоха нилъее, гӀамалги букӀине кколеб буго. ГӀамал гьечӀони, щиб букӀун нилъер? Квешав гӀалимчи абулаха гъосда. Къиямасеб къоялъ хӀисаб-суалги гьабун, жужахӀалде гӀадамал ритӀараб мехалда, цо чи гъосие гӀазаб кьолеб, гӀакъуба гьабулеб къагӀида бицунеб буго доба. Чехьги бихъун, бакьал далулел гъосул гӀодоре. Гьанже гӀодоре бакьалги далун, доб нилъеда бихьулаха цо цебелъ букӀараб гьобо хинизе букӀине, лъин бачине букӀине, хӀама сверулеб букӀун гьадин. Цо жоялда сверунха, цо тӀад хӀосги бан. Гьагъадин сверулев вукӀунила гьагъав чи, жиндирго бакьалги гъоре гӀодор делун сверун, бакьазда сверулев вукӀунила гьав. Далдалун бакьалгун. Жудего кьолеб гӀазаб-гӀакъубаги кӀочон, досде балагьун хутӀулел гӀадамал. ХӀайранлъунха досие бугеб гӀакъубаялъул кутак бихьараб мехалда. Гьанже гьал гӀадамаз абулеб буго досде: «Вагь, дуе ккараб щиб, щай дуе гьадигӀан кутакаб гӀакъуба гьабулеб?» – абун цӀехолеб буго гъосда. Гьанже дос абулеб буго, жив вукӀанила гӀадамазда лъикӀалдалъун амру гьабулев, жинцаго гьабулароанила. Квешаб жо теге абулеб букӀанила жинца гӀадамазда, квешаб жо гьабуге абун, жинцаго гъоб квешлъи гьабулевги букӀанила. Балагьеха, нилъеда бихьулха цо лъикӀаб жо буха, гӀилму тӀалаб гьабиги, гӀилмуялда гӀамал гьаби, кӀудияв гӀалимчилъун вахъунеб жо буго. Гъолаго цадахъ мекъса ккезе ресги буго гъов чияс. Кутакалда хӀинкъи буго жо буго. Гьелъ нилъеца гӀамал гьабизе ккола гӀилмуялда. Гьениб цоцазда гьоркьоб дуниял ракьалда бугебщинаб нигӀмат бащалъуларила, диналъул вацасда лъикӀалдалъун амру гьабиги, квешалдаса нахъе чӀвайги гьелда. Гьеб кутакалда къадру-къимат бугеб жо бугила. Гьеб къадру-къимат щвезе рес буго нилъеегиха. Аллагьасе гӀоло, Аллагьасул нухде цо диналъул вац тӀовитӀи, гьелдаса лъикӀаб жо дуниял ахиратал жаниб гьечӀила абун буго, аварагасги абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цӀалараб жо бичӀчӀизе, бичӀчӀаралда гӀамалги гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Ахиралда баракаталъ дугӀа гьабизухъ. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، سيدنا محمد، سيدنا محمد. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم احفظنا واحفظ أقصانا وسائر المسلمين جميعا، آفات البلية برحمتك. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة، وصلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة.